ការនៃការរស់ស៊ីតែត្រូវមិនមានប្រមាណហើយលោកប្អូនរៀនតាកសិកម្មវាមិនរៀនប៊ីសិនេសវាអត់ដឹងអញ្ចឹងអាចសួរបានទាំងអាណាចក្រពុទ្ធចក្រណាបើកឱកាសឲ្យសួរណានឹងហើយពីព្រោះលោកគ្រូមិនធ្លាប់អនុវត្តប៉ុន្តែសិក្សាបានច្រើនណាគូសំមិនជាច្រើនពេកទេហើយធ្លាប់ឲ្យទស្សនៈទាំងនេះយកទៅឲ្យណាបរិស័ទ ແລະគាត់យកទៅអនុវត្តកើតជាប្រយោជន៍អញ្ចឹងបានយើងប្រកាន់គោលការណ៍នឹងទស្សនៈនឹងយកមកអប់រំរហូតណាមកពីមានអ្នកយកទៅអនុវត្តជំនួសហើយជោគជ័យណាអញ្ចឹងមិនថាតែរឿងបុណ្យកុសលទេណាក្រៅបុណ្យកុសលក៏អាចសួរបានដែរអត់ទាស់ទេណាឥឡូវមានសំណួរអីសួរមកចាប់ដើមណាសួរមកមានចម្ងល់អីមកនេះមកសួរដល់ ចូលក្នុងកាមេរ៉ាគេមើលពេញពិភពលោកជិលបឋមខ្ញុំប្រកាសណាសូមក្រាបថ្វាយបង្គំព្រះអង្គម្ចាស់គ្រូដល់សេចក្តីគោរពហើយនឹងជំរាបសួរដល់មិត្តភក្តិទាំងអស់គ្នាខ្ញុំចង់សួរព្រះអង្គថាសប្តាហ៍ថ្ងៃបុគ្គលដែលឧបង្កើតបាក់មួយដើម្បីឲ្យជ័យ ตั้งแต่สองเจตเลยนั้นตาประเภทบุคคลนั้นอาจสถานะขนมมนุษย์เตียงปรามประเภทได้ป้องสมัยแล้วต้องกระสุนอ้อมนะมีอะไรเจ็ดเด้ฮะอ้อได้นะน่ะอ้อได้สดับนั่งเรื่องนั่งจำตกกรอยแล้วยืนยัยเรื่องเรียนได้สั่น นะมันนี่บานสมสิกขาบทประมนะนะสำนวนนั่งฉลอยปัญจำกรอยมันยืนรักษาสมสิกขาบทประมครุกนี่โอนโอนสนิสสกอลวิเชลัยกสิกพุ่มมันกสิกรรมจำกาโดงนะนั่งสเตนิสสเนสกอลวิเชลัยยังนี่ต้องอ้อยนะอ๋อให้โอนสตรีสตรีเรียนกสิกรรมจอมผู้เอ๋ยนะอนาคตดำปลาเลยนะนั่งไง มุกจุ่มเนียนอย่าไว้กระดอยโอนนะมุกจุ่มเนียนอย่าไว้กระดอยมุกจุ่มเนียนอย่าไว้กระดอยสำคัญคือยื่นศักษาวิ้ยเอาไปประกอบวิจีนะมันอดไปยอยเตยจำแนกดังนะจุ่มเนียนได้ยื่นศักษาเฮ้ยเอาไปเตยจุ่มเนียนนุ๊กนะวิลอบอดิสัตเฮ้ยยื่นเจ็ดปรับเชียจุ่มปุกจุ่มเนียนนุ๊กพองนะฉบับล็อกขนมจุ่มเนียนนุ๊กพองคือมันอดไปยอยเตยโจกใจในทางไงของมุกนะจุ่มเนียนอย่าไว้กระดอยนะ ไอ้การศึกษาหรือจุ่มเนียนนี่คือเรื่องโดยจำลองจำนวนจัดครูนัยหรือก็เมียนการจุ่มรุ่นปีกรมครูสามเอาโดยจัดครูนัยนะอ๋อนั่งจุกใจอ๋อไอ้เนี้ยไม่เนี่ยจุ่มรุ่นไอ้พี่จานทางนั้นมันท่าเรียนเรื่องโดยตักจัดครูนัยสลายเหมือนจังนะคนนะนะ แล้วเนี่ยเรื่องโดยตักจัดครูใดสลายตั้งปีบักดกตั้งปีเยื่อเยื่อเอาตึ้งดาวครูเยื่อตั้งปีวัชิไลม้อได้เยื่อสลายกสิกรรมประมาณเนี่ยสำเร็จได้อ๋อจะเอาเครียดได้นะยังเนี่ยได้อัดเลิกได้เมียนในท่ามะปลาจุ่มรุ่นหรือก็เรียนตามสองซาไอ้เบอร์เรียนตามมะปลาจุ่มรุ่นหรือเรียนตามสองซานั่นคืออัดจุกใจเลยแปดไอ ในโครงการในการศึกษาเอาแต่ตัวบานลัดตะพอลลูกครูเมียนตะเซนในขนมสะเพอลูกครูไอ้เมียนประมาณยังตีมุ้ยดับประมุ้ยดับประมุ้ยจำหน่อยตีมุ้ยสลายการศึกษามุ่งโจลสลายนั้นสลายการศึกษาสั้นตะโบงบุพพัดคือสลายประต่อปีสลายการศึกษาให้เมียนไอไอคลาสอยู่สะเพอหนึ่งตะเมือครูไอ้เจ้าป้อนสลายเนี่ยยื่นสลายจำเนียนนั้นยื่นเรียนตั้งแต่จบใจปีโป้จำนองจำโน้ตจัดว่ายื่นตะคางนั้น นะให้บทไทยยืนเรียนโดยสามมาได้ปกบังคอมจุ่มรุ่นเรียนจุ่มเรียนนั้นหรือก็เรียนตามคณิตคืออับโชคใจเตะลูกครูทรอปเคยเมียนบัตรปิศาจฉลาดทรอปเคยเจ็ดใส่ชวนการครูนไอ้การปิโนบัตรเชียไล่ปากกายคางกันนัดบัตรเชียมันหมกเรียนอักขรเรียนไอทีไอเตะดอลเปิลโจดอลมหาบัตรเชียไล่สองสาเรียนฉบับมาเรียนฉบับตามสองสาได้ ដល់ពេលសងសានឹងចៃដនគាត់វាមានបញ្ហាគ្រួសារគាត់ឈប់យើងណេះឈប់តាមគេដែរខូចអនាគតហើយបើរៀនភាសាអង់គ្លេសផងក៏សភៅអ៊ីលេមិនព្រីអ៊ីនធើអីនេះមកចាប់មកក្បាលនឹងដូរ7-8សាលានោះមិនបានដូរច្រើនម៉េះមកពីម្អូនវាចេះរត់ទៅឡើងទៅកើតកណាចេះរត់តាមគេដែរ
chân đồng hóa mà chóc bông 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 bay xà la mà các bạn ngay thấy nọ cười nhớ về miền chân á à, lục rù lớn nó mau bị thọ miền chân à, ta con sao lục rù con nó có chân đây nè à, rốt bay buôn đáp xà la đồng hóa chóc mà các bạn hãy riêng chân ớt chục chơi thế con này công vô à nà khút bao dương vô một lại lên trong vầy ni bếp xà ma xăm phút bọn xàm đài chạy vầy nóng chạy chịu bầy hay ca sợ bài không vây nó có khó khăn như thế nè bạc thông ở vây mạch thông ở vây nâng bạch thông ở vây rứ chìa rìa vây bạc thông ở vây vây không mấy cái sợ bài không ai đằng đấy vây không mấy nè sợ bài không ca sắp xa vây tầng bay nâng sợ bài khó khăn như thế dương chạm sợ đạp nè bạc thông ở vây sợ bài không ca sắp xa riêng sốt xoay rộng chìm năng vị trí tập lâu lúc lâu thò đó là mạch châm ở vây vây cả đá sợ bái khăn ông ca miên cư sợ có phẹt đi dưới và mây bắt sợ bái khăn ông ca bỏ cọp một rồi bó chừng nuôi chuyên đối chỉ châm chỉ vật nè đó là mạch châm ở vây rưu chỉ riêng vây vây trong cơ hội này có sợ văn cầm lăng có thơ tơ na có phần này buôn tơ na có chương bái đôi mà dây khăn mốc nâng kia sợ bái xên cho đó có sợ bái khăn ông lâu thò và này thập này buôn mẹn đi dây này buôn nó còn nó lục dây khăn bốn này buôn đã còn nè nè người chân chân quật bẹp nè đi dây bà hàm quay bà hàm bà giấy nâng dương sà bài không thò nè quay không mấy dương sà bài không cả sạc xa dương áp toàn sà bài ấy cao phì nâng ấy cứ dương cô đau bà dương cứ dương sà bài thì không cả kết dốc chùm nẹt đằng nè phụ cà nà quay riêng chì đến tích nè đặt chùm nẹt nâng việc bà bạn tích nè dương trợ bài chạy khu cà kết bà dương nâng trờn chùm này dẫn về để dân lâu bắt thông ở vầy đi lõ nà để dân trâu băng sprang xoát xoay kết dọc chùm này bị chia bàn trơn toàn dân lực mình nó toàn lực mình nâng vầy nó chạy chịu bày chẳng vầy mấy sợ bài ấy vầy cả đá sợ bài ấy vầy chạc sợ bài ấy mình đăng á nà nè phần này vầy chạc sầm rạp nẹp nông bình dương đi nè dây phía khlạc tế nó mà dây nà bỏ phía khlạc tế nè cả bị khmer mình bàn thuộc bọn ai tiên hay thơm à nói cho thơm á chạc chạc nông bình chạc khlạc còn dây chạc khlạc bị khmer ở bàn thờ bồn vây cả đá cất từ đường rô xí nó kiếp sẵn có chi chọn cái tiết ở cái tập này tập sẽ bảo tiết bị khla đâm bay trong bàn thờ phải giỏi trù xa khuôn ấy ở bàn từ vọt thờ bồn ở tiền hay bê khla tệ tiền kê nè thờ bồn tiết nè mình tư khuôn ấy hay tệ tiền kê tiết đó là bê chá hơi có mình nấc hơi vọt tiết nơi đào bàn ở từ vọt tê chô khlập bà bìa bòn xảy ra anh sẽ bài ở đây trọp anh về nấu chờ mình cũng đặt con giống nó mệt dây ấy, ta có dây mình miền tây mình sầu tê tịnh nặng thì rồi tịnh để cọt chả hay cứ cọt ọt đây có nâng dây khla nẹp nồng bình bảo cha cha sọc sái p để cọt chắc cọt đào từ vọt mệt đấy con bón nè phía cho ra cao sập cùng buôn phía rồi tại chắc cứ cho vọt đó nẹp sọc sái nè đào p cọt đào cho vọt bán cọt từ vọt đào p tàu đào cho vọt lên như ruồi nấu té câu kia thì môn lộ mà sâu thòi sạp tiền nẹp sọc sái mệt đấy sầm nang na chặt chặt sọc ra nè nấu tẹt tiền bắn bờ nẹt nấu nôm bánh chặt đào cá từ vót ở từ vót tới đào cho khắp đó là bê chặt đào lên cá nó đây nấu khẽ mềm con cái này môn lô ăn mà sôi thòi sẽ đạp tới từng chuồng dây chi bay buồn nẹt coi chạm mưa đòn ngày nghe nhé nè áp hót na áp hót na hay dương cất tha cầm nao dương để bàn mau chi mình nôm ni pru hà say cầm lăng bon bởi dương ăn miệng bồn tê ăn bàn mau mình nôm tê bồn say bồn pro nè ăn bàn mau mộc mọt ấy sát ma phne khom chao ấy chỉ mọc khom phne chẳng tê ăn tê bồn bị chan na ở nhiều giờ thắp bờ khoa bồn bàn mau mình nôm đái phần phne xây chào xây nè phne sầm lăng mau địch quân phe đấy phần mưa tao địch quân đó nè chào món ngọt tiên nè bị chỉ liên cay anh tư nè nè khắc cợt mọc khoác quanh chỉ riêng bị ca cả ngon đây cả ngon chương nè khắc cợt mọc mau cả nhát tiếp cả nhanh cả mong hai sợi nhanh ắt mình biên là trai cả miên đó nó khoác về sát tật khoác bàn bụi bòn đáy bàn tay việt tịch nè năng dương bị cha nạp bòn bá về bài chạy đặt bị kia chẳng nó thì mình bỏ bại dồn lên nè mình bỏ bại dồn lên hay bởi dương miên bón của dương ắt cợt không tập con cặc sẽ co sọt đây mày nè bỏ bòn dương khó nè cầu phím con rót mặt trời tê sờ rót mặt trời con ốc nhà ai ở đầm bát ấy khơi con cái cầu mắt đây sờ lòng đây phù sạp mày nè cho dương mấy bàn cầu nông từ cầu cào sạp này dương dương bị phịa phần năng á cầu chỉ mà đục đục nhiệt đài này dương an toàn bị phịa đào tệ để chan đào sky chma cô có bay đầm đây xe rứa con ở độ bay để dương mơ ắt khơi nhá dương mơ tầm mà nô như khnề dương bay chập bàn chập
xong bay tại sát có bay không bị kia đây sát khắc miên mà chắc cái sản lanh chi sát tà lan tầm nơ ná cả lại đây nơi xua chẩm nay chẳng anh xong bay tại sát có bị chạy đại bị kia đây nà bọn nó về tay trao anh chuyên kia nhìn chẳng lại chẳng dương không prang sẵn xong sẽ đây lọ ná không prang sẵn xong sẽ đây lọ bàn trao nà lục rù thu lọc bởi chị ơi ná cài dương ni riêng thư sẽ đây lọ chất dương ni riêng sẵn đo sẵn cổ đo kia nhìn kia chỉ bị sát dương mọc sắc xa rùm khả niên nâng xả lai chỉ mùi khả niên nếp bà tốt bây chỉ khai xênh khả niên sọc xênh khả niên, tẹp xênh khả niên cặp bánh tay chất dương tại mùi chỉ thông mùi rùm khả niên sạp xa mà kì rùm khả niên dương chàng bàn cao dương nâu bị khám ếng bây để sạc xa và thông mà sạc xa bây môn châu xả lá kì ai thơ ấy môn châu quay riêng kì ai thơ ấy chụp chung nê thơ ấy nà, cổ rộp tổng triệt nâng à hai đấy bàn chì chạc bổ rán còn ở dương môn châu xả lá rừng môn thuơ ấy trâu tay của rục tổng chiệt tại lâu nít bạc bọn ở hai lục rùm sở khơi thế nè nè mà tất thuơ bị đòn tê nè tích tiết bạc ở hai hai đấy bàn chạc bổ rán còn đặc nòm ở dương của rục tổng chiệt môn thuơ ấy trâu tay của rục tổng chiệt nè miên đồng lây nè đời sai trong đắc mà ở đây dương ở dương miên sở tệ nhẹ là lập thầy dương riêng đầm bay khuôn ái nâng đầm bay sở cùng chiệt thưa ấy thưa đầm bay khuôn ấy nâng sự cùng chiết thưa ấy còn đầm bay chiết đây hay đầm bay chiết tới ban và tao tại trăng phăng rụp rụm cái sa mà kỳ cái đôi dương cho đầm rong chu của rụp tông chiết chẳng ta nói vớ thưa ấy ở miền sa ở đây đầm bay chiết còn đầm bay chiết nè ôi sơn lan cái này rụp rụm cái này chiết phong môi ở trăng đôi chiết và toát bề dương cho đầm rong chu chẳng giang na dương mà rụp nơi tỉ ní sắc xa rụm cái này nhá dương sa hạ ca cái này sơn lan cái này rụp rụm cái này nè nay chư chia yộc và lộc ấy chui khnề từ bên từ mò mà đòn mà nè nà sầm cro khnề sầm đau khnề ở đôi bong đôi bầu dương chân nà sầm lành khnề đôi bong đôi bầu dương chân nà sầm lành khnề rụng rụng khnề xa mà kỳ khnề sạ cà khnề thò xa mà kỳ nên lọ nà nà rư say an bản lá cà pìa khuôn prai an chập bắp buôn cà pìa khóc rư say bay cung tầm bèn đốc xa mà kỳ khnề rốt bọt khnề sầm ôn chạm pìa nằng nà chạm đấy mấy lục rù sột mấy chạm đấy ở chạm tha tạm rư say an bần là ca pìa khluôn prai an chập bắp buôn ca pìa khóc rư say bay cung tầm bèn đốc สามกีขณีโรสามกีขณีโรปลอดขณีสลับปลอดขณีสลับขมายืงได้ทมระวังระเบยนั่งสารปันสบอกช่องนั่งโดยสายโดยสายแต่กาใบบักสามกีนั่งเคยเนี้ยไอรอทั้งไงเนี้ยโดยปองซูยจังอ่ะกีกับปงแต่บอมใบกาสามกีนั่งหายมองปิดปั๊บไปเจ็ดสามกีจมูกก็หอนั่งสไลน์บอดิสัต bê bò để sát trâu kì chi chọn kiếp sẵn cót tức này tức sẽ bao giờ ná bò cả hòm nâng tạo môn kì mẹ nế nà hay bò cả hòm nế nì dây tớ bò để sát rọp mơn rọp bò nét cọt sạp hay cọt chiều tàm chẳng kì bò bạc nông ca thơ bạc và chia bò rọt nế nà đôi chân nét kì trâu bòm plan bò cả hòm nâng sân hay đầm bay bòm plan bò cả hòm nâng trâu rô ấy nà rô rương đàl mân lọ mọc bòm plan bò bột sạc sài dương ai bồn bồn bề khác bồn bồn kịch mình bàn đó bộ chi lô bình mà vật tế cầm miến và cả là khơi cái thon rub lô cả lách rom cả lách chai cả lách chai cái nam mo ao say cái nam mo thon mo chi lô bình mà vật tế và bề khác nâng dương kịch đặt bàn đó rương này kê trong và khối của mình của bạn tê và lục lưu dây tay trong sao bằng chỉ có lộ tam sa bình đập xa hay mình của man mơn thấy tập bay buồn mơn ai kỳ trong thưa bác cái câu là sọc bác câu là chào tích đặt là sao chỉ có mơ thất đôi lột mà nè ấy là khu lơ chìa tìa hoài của ông thì chàng là sân bởi lột trăm trấu lột ai cả thường chẳng cợt này mà ơn đừng bảo ông cợt nông cua xa đây bó đi bó đời cốt là thò mà đáy có bó đi bó đời thó ở bốc có bó đi bó đời thó cua xa dương sắp tay chỉ nét bó đi bó đời thó sở lanh sẽ đây lõ bảo ông tăng bị khmer mà ọt chê rôm chê chriêng chê phạc chê xí say nhì ôn bóng đó là bên ngay muối mà đai là bốc bật không rồi ôn từ từ lùi chọc lần kia ôn tàu cờ đấy ở đây đấy giang nam mình và xong đây lột buông trầm trâu tam cắt tam vĩnh đây miền cho bạc miền tổng lọt trầm trâu lột đây lõ ôi lột từ thời chăng vừa cờ đây mẹ đấy nè vừa miền ta lột kia viên không nè lột kia viên không gì cao ta sợ các ba tới hay thọt mau hay ôn chỉ nam cho bởi chọn đăng thần lộ bất bạc mình bất bạc p để chạm mau hái chạy mơ miên xong để ca chạy ra ọt
ស្មើនឹងបងគ្រប់គ្នាមានអត្តសញ្ញាណប័ណ្ណសម្គាល់ខ្លួនឯងអត់ប្រសងពិតប្រកាសពេលបួសគេធ្វើឆៃយ៉ាងសងនៃការសម្គាល់ខ្លួនថានេះពិតជាសងបានបួសត្រឹមត្រូវតាមច្បាប់តាមវិន័យប៉ុន្តែរាល់ថ្ងៃមានតែណាថតមកដាក់ទៅរូបទៅបង្ហោះផ្សាយតាមវិទ្យុតាមទូរទស្សន៍ទៅតាមប្រព័ន្ធផ្សព្វផ្សាយនានាទៅណាថាលោកបាត់ហើយជេរលោករាប់ម៉ឺនរាប់សែនអង្គអត់ដឹងអីនេះអឺអញក៏បាក់ធ្វើបំណាខ្មោចកាច់ទៅអាល
hay dương cất ở mẹn tên nát to là dương răng mòm khuôn dương nấy rương mà chùm này tội rương trao lên tiếp bây khá dương lệch chiệt lệch sạc sạc bỏ dương khám mên nạ bỏng bạc tế bộ ôn mên tử dương cực nha năng hai nạ bỏng bạc hai cổ khám mên nạ nạ ca pia đây mên tử dương cực nha năng hai nạ ca pia nạ ca pia mách bản thác khám mên nạ nạ bỏng bạc dương khuôn dương rò ngay đi dương cầm phông tay bỏng bạc ở đây là thoa bạc thoa bạc bây nay tùm liên tùm lọc bỏ dương để ắt bằng khuôn mách bản lục lưu thành chẳng bê khlạc khám ai dương bì mốn bê chuộc nế ở tiêu hoa thẩm mất phẹt bày khí nế bì bạch nam bê để chuộc nế kì nắc ở lạc ổ khí nế bê để chuộc nế kì thơm mách nà lợt đây xong phẹt khí nế chùm rịp xú ao thao khí nế mẹ nế nà càng đầy càng chương ao khí nế nà chùm rịp xú lợt đây xong phẹt nà chùm rịp xú khí nế bắt là lâu bê chuộc nế kì thơm mách nà chạp tại đây mà khang rưu còn lợt bì dùm ngay tại đây mà khang hello nà khám yên nạ nạ bỏng bạc thì dương nạ bỏng bạc luôn dương nà nà dương nạ bỏng bạc luôn dương nà phía xa luôn ai ngay chong riêng hơi bởi nạp nông bánh con cao máu chết thì dây tích tích đằng cái đấy ọt ôi châu riêng thì xa khám ai môn đây châu riêng thì xa bỏ ra tỉnh môn mẹ nói gì à châu riêng thì xa kì môn hay thma thọp xua mách bàn chết trời ôi con từ riêng thì xa kì môn cơ thà lúc rút bởi ôi từ riêng thì xa dương từ riêng thì xa kì vi cò chè nít tốt xa nạ đi kìa ôi màu năng mình ao đầm lấy phía xa chiết luôn dương phía xa chiết luôn dương lục rùm mao châu xuông mấy những con là xuông trong xa chất phong thế chả mơ tao miền phải chân an con sầm đại nông luôn bồn đại sạch và tu sạch tầm nực nông của màn đẹp xuông tao mà sả lá sân được miền muối dương dương cận mơ ta từ dương sả lạnh phía xa dương phần nà dương sả lạnh phía xa dương phần nà nè nè ngài chân ta qua bay cất xa lần quanh nà ca pi ở nút sang vai trở ra tu tiên và tên tây song cho năm tới lục ru thọ lơ về đường phano khăm mồi lơ về đường phano khăm mồi lơ mình dây khăn ông tây song tu tiên và tên cái sao từ bổ ngó nó kiểm toàn vô lại từ đây thì dương chọn lơ pi ấy cái sao thấm và chung tây song tu tiên và tên lơ cái lơ lơ đường phano khăm mồi ban đó cái sát tức là ô miền phò bị giỏi đó phano khăm mồi sập khăm ai là lơ nên luôn ai chỉ khăm ai còn té bê để sạp tao lên miền ở tạc sinh nhiên là bàn chỉ không ai hơi bởi ta tam tê hãy bắt sắt tập lại chân lại dùn mẹ nế này tập cái tạc bóng chương thúc nó có mình phở bọc mai nè hãy bọc nâu không mau bê để cọp à, mình đai pra là sọ không ai thế ta xe ta sọ kì hãy bọn chăm của bọn ta xa cam bì chìa khóm bà răng cắt ai kì nóng đời xa ấy lợt đây đó là nà chờ anh chiến bì chìa mà tệ đó lợt tao kì bì chờ anh chiến dương bì tạch chiến ai kì kìa chẳng đâu mà rồi cho năm pi rồi cho năm tôi tiết nấu không mau vừa ta liền tôi nào tôi à so sắt ta bọc chân bọc vuông được không nè nè dương trong trong sắt ta bọc kia anh không tự bọc kia không hay bọc ba để cho lơ xe so không máy ta xe đặt bị còng kia tiền hay dương kết đó nè to là dương nhẹ riêng sâu năng nhiên mà đẹp sĩ ca nè bồn bồn lục ru sẵn khâm á hay ban mau khơi chân khơi sờ bài chật miền đây sờ bài chật chiêng năng tiệt tê rồi ngày này không không nấu tăng thì không là hốt tốt như xàm chiêng đấy đời xa ấy buộc chết mà phải làm đang đời xa tại trong khơi chiết bao dương đi chầm ra hơn là khơi bị chiết bỏ rót bao dương chết sạch cà rụ rùm khi nhăng và tay chiết dương ở đi chầm ra đôi chỉ chiết sạch được tay là dương complex thật luôn dương chỉ không ai tụt bay chỉ dương ban từ rồi nấu bỏ được tay cả đó complex xa được chiết dương chỉ không ai nấu tệ đắp cho không cả áo luôn chết bao dương thật nhông chỉ không ai tụt đau na có nhông đây tay chỉ không ai nè chạm bàn đấy lục rú sợ sao nè nơi sọc ra hứa bê khla lục rú lì môn tao bật tê miên nghiệp xênh xênh bật tê hàm nay đôi chỉ Canada, Swiss, Bà Răng bật tê xênh xênh tiết bê đây tổ đó miên sả mạ cung khmai dương nâu tì ná phan ti khmai nâu khnông sả mạ cung nâng chỉnh định kê nơi sả lãnh tất bấy bộ quạt sả lãnh đó còn tế bộ quạt chua dương tam rỉ dạ lâu tạch chuyện lâu sạng ngạt tam rỉ dạ thạc vị ca tam để dạ vậy xanh xanh tiên smart ở đây là cầm lăng chất là một chui bị chia bộ rót khmai dương
nơi cả lại nám miền phan ti mai dương nơi cả lại nằm hay phan ti mẹ là phan ti cứ cu ro ngay như thế mẹ đôi sờ bỏ cái nam như thế mẹ này phan ti tận đây dương nơi bản á cứ kỳ do à đang do mà chỉ cô đấy bản đây dương ọt bạc thế bộ sắc sát đăng á đấy sầm đại của xe nụ này dương bọn một năm sau ti bằng cốt bọn bàn bằng sau sanh đại mùi tiết đỏ chà tụng bay chỉ bọn ca đại lục tranh côn dỗ bay bọc kiện tịch bọc mai dương trâu biển đi on trái bản đây cào móc năm bay đền môn bọn sau ti bằng cốt năm cào bay nhé bọn bàn do phan ti ca bị tốt sờ quan ti học sắp do tơ đồng con đâu on ca sạp chỉ chìm chẳng cào năm học sắp máu trong này anh cu tôi chỉ ấy có cái ấp tụ sờ này phan ti môn kia tụ sờ thì phan ti môn thì chẳng dương ọt rùi và rõm đấy sống khăn khuôn dương dương răng mòn giả hạ ca cái này rụt rùn cái này dương đầu miền sẽ khâm trong ca tiền tiền hãy bật đôi ta là biếp rõ ngay đi ọt dù thế ọt dù thế nè nâng tự đôi chỉ lao đôi chạy hài nè đôi lục rù bởi chạy chẳng rương ấy để kê trâu bằng plan sạc sạc cháu đời xa ca na bằng plan sạc sạc ban dây bì cô bằng nọ bà kênh tạch nắp ổn nà cầm ao dương tuân trí hay châu ta tam kê nè kế bằng plan sát sanh ban ở đây giờ thoa vấp và thoa và bay nay tầm liên tầm lo và so sát thiê sát tao rồi liê tao tầng ọ bị pro sát sanh cứ chỉ khleang đồng con lâu và thâu tầng ọ nè hay chiết môi tầng mũi mình ai ọt ở đây giờ thoa vấp và thoa và bay nay tầm liên tầm lo ban này mẹ nè nè mất lao cái này tình mất mẹ nè và tên mũi tơ ca ở đây giờ thoa vấp và thoa và bay nay tầm liên tầm lo bọc luôn nó riêng luôn nè hay sát sanh chỉ nè là xa rồi bỏ ọ năng tục so sát thiê sát cả tranh vì sát sanh nè đó là kim ly sắc sanh mui bán là bỏ nắng trâu là lì cà na là bỏ nắng trâu là lì nè bồn sắc sá đắng á dương nè sắc sá sao mày nấy ọt miên đôi cà pi sừng kim lục lực ti pi sừng kim lục lực ti muối nè nam miên cầm lăng miên nằm nái tao quay tao đâm cái do bàn này miên tay phải chìa mano công phải chìa do tam cà phải chìa mano công phải chìa mình chắc rồi lì à nắng cái đầm bay phải chìa mano công phải chìa bọc cái chồ màu vô lấy nè chẳng tao dương luôn dương răng mòn luôn dương hay sợ hạ cà ruột ruột khné bề để dân tranh từ thưa ca quanh sông thưa ca làm bài chuyện lạc phong nè còn ao đôi nhạn đọc qua phố rò ngay nè thưa ca làm bài chuyện dân lạc phong là cất bài giao giữa ruộng bài chia phố rò bài dương bong phố dương có đôi bong phố kê con trao dương có đôi con trao kê ở miền mình sẽ ca anh chẳng là nè mình sẽ ca anh chẳng là lên công đi dây đường năng trả dương đi dây đường dừng đi năng tích tiệt chọc năng coi bà nè mở tàu bạch chọc đại chọc trường á nè mở thang coi giọt bán prap tọt bán e vàng chào ngạc bàn nè mấy dương ra xa sẽ khá bọt pram xong sẽ khá bọt pram hóa dương sẽ riêng dương ra xa ở món á hay vô là sẽ khá bọt pram nâng hay nấu chè đấy nấu đấy á chẳng phải vô là vô là bà ná thì bà tá vì chạc kỳ giá thưa ôi sọc sạch đài miên chỉ vất ở chạc xôn bắt vì niệm chạy chắc bằng phí chuẩn tử ạ tình yêu tiền nỉa vì chạc kỳ giá căn dọc đòn nấu vật hốc địch kế mình ban ao tới đời cai được lâu vì cha xà xòn cam mấy số mà cha cha ra vì cha cái này giá hai chia còn lớn và bật khỏi con có lòng cam thằng lại mụ sa vì tía vì cha cái này giá bồ biện mình xuất phu phô bao bắt mình miên và cắt mình ban cầm nát thôi chỉ tì tăng sổ ra mê rời dạ vì cha cái này giá hai chia cầm lắng cốc cái đây và mát sai cương sở vắng sổ ra hai nâng mê rời thằng lại tì mối bà ná hàm thử ấy mình sống lạc biệt biên ở dụng chỉ vật kề mình tha tại sao tới mà lúc có được thì áo tay miên chỉ vật nè để miên chỉ vật xong bay tại tệ để chán có cái trong rô riên miên chỉ vật đôi dương chân lai hai đấy bàn phép xa ma xa phốt bóng mình áo sống lạc nè biệt biên đời xa tại dương phía chán na chọc tốt bay chỉ kê chỉ tệ để chán có nóng thì trong rô riên miên chỉ vật xong bây tới dương cao mọc khoát khoăn chỉ riêng bị ca còn ngon tay còn ngon chương đau tâu na mình rui tâu na kì xanh tâu na kì lớp còn nấu thì chọn ruột riêng miền chỉ vật mẹ nét dương trong chụp chung cửa xài dương dương trong miền chỉ vật giang na kế có đôi dương chân tay chân bàn bè lộ mình ở biệt biến ai dụ chỉ vật bỏ kế là miền pi về riêng khăn nạc con lục rù lự rương khlay mùi cho rương cô khiết tất cả con nẹ xâm lạc cô tênh cô chánh cặp tênh cô chó cặp lộ chảnh hay cô để quạt cặp lộ sạch nó cứ cái nào quạt tục ta sạch đá tên xâm rạp bò được hộ cao kỳ năng do tổ lục chanh bình tầng ọc tục sạch đá quạt chôn chật sạch đá tên châu khăn ông mà thằng ngay đọc có ba đứa mà phây ba cặp chanh tầng ọc là tục ta sạch đá thì ọc bà phôn xlọt đằng đó là phê ngay mối quạt chanh tổ lục sạch tổ lọc mà đọc tèo vánh bà phôn mật thẹ mà lấy do ở sạch đá nó xlo ơi mật thẹ quạt bì xa ọc đọc vào đầy máu của ọt miền ấy hốt bà phôn bạp thả bò nga khi nhóm sạch đá để bò tục ọc thương mà hốt nó khi nhóm tổ tuôn mật thẹ là mật thẹ bong nịnh nịnh mà lên khi mà đặt bàn ấy tôi quạt rồi
cô khi ta cá ắt khăng phổ phồn thầm ấy thế on bọn mình chỉ tọt khỏi ấy thế còn làm thà bọc bong ắt sạch cái này nhân bong hộp bài mà nè đời chẳng có tiền của vật sinh bị chỉ cái bọc quạt máu nè tàu hai mọt cô để chọn cầu tiền nắng an đa cô từng rộng năng dầu màu an đa nắng dầu máu hay thò mà đá an đa kia từng rộng môn năng kia đại cho sai về tình liên nè nè thò mà đá kia nè cặp sầm lạp chẳng riêng sai ngầu ấy thò mà đá sầm lạp kia chẳng vô sạch đa năng dầu máu của pon slo đam chân cô kia từ các con này đua sầm lo nó đặt đo mót cái đau lẹn đá có chơi tràn bài của mình nè anh tật thạ ao tật thạ miền này tập bài chữ bắn ao bài chữ bắn của pon sa sna tây ta ao bài chữ bắn bài chữ bắn ao nà cột vô lấy miền này tây dương màu bài chữ bắn đấy pro bắn về tây ta ao màu bài chữ bắn dương sầm sầm hai bài chữ bắn chuôn cao ao bài chữ bắn chuôn cao ao nà cột toàn đấy đôi cô kia tất cả những ao bài chữ bắn phìm toàn thế đặt cho mót lẹn đạt mà không tràn bài phìm sai phần đầu môn đồng quạt bạch cho sập nó sai đôi cô được quạt cản đạt mới sai chừng là bị khẩu tầng lai lưu sâu sầm lầy nắng lâu từ tu bệ sầm sầm bột bán bệ sầm sầm bột bằng sầm đầy mình yêu khẩu tầng lai pi về đi bộc cô nẹp bộc thua đồng bự ba rồi mấy cái đau cả hai con ông lục từng pi cái đau cả hai con ông lục này phong cái đau cả hai con ông lục thằng một phong này dương bị cha na phần đang dương đằng à đằng à hay phong thọp chuột chặt là nè phần tai ở dụng phần phần đang bài thọp chuột về phần miên nẹp khác bài thọp chuột nè chạc bị môn bê na chư thông ngôn kê này môn lô mà sâu thòi sạp mày nế hay nhạc khlạc bê đa cập bông ta sâu thò srei srei lao nó mong chui anh phong có bắt bật thao cho ra nạ hay dương là nắng mơ ạc khơn có bắt bật thao thế à nắng miên này thảm môn nâng đạch cho căm mà này mất kê này mất ở dương khơn nhỏ rõ từng vớ để dương phlọc thư tăng bị khmer màu tại dương phlọc thư ấy khlạc tốt bây giờ dương nhạc của họ đặt nhạc của họ nhạc đặt tây bán kê ọt đăng mên còn là dương mình ai của họ luôn anh bà này mày đấy chẳng mà nâng phong chạc cả sai chạc đi chùm riêng bê để phong chạc cho chọc đi nâng chọc tới vì tự lập return mà khẳng cáo xa đạo mình mê đấy bê để riêng nâng chọc vì xa mà cầu nhá vì cầu mà nhá bê để chọc dạng nát cả sai chỉ vật bao dương cực ní riêng nâng đạch cho riêng nâng slap ní kì sao ở dương khơi nhỏ rõ từng vơ để dương bàn thừa hỏi đó bê dương khơi từng vơ ạc rõ tập slap nâng từng vơ ạc rõ tông sẽ đây ạc rõ slap tới tớ cả lại ạc rõ hay ạc tớ lõ tại bởi dương nắc khơi từ rương lõ lõ dương thọp chui sừng cột nẹn đây thọp vừa bon chun mà đai chun là bọc nát chun bai chun tận nông chẳng này quạt cột ao cột đai cột ấy cột và sầm liệp ông pẹt thưa sạc đây lo chỉ môi miệt đa bay đa thưa sạc đây lo chỉ môi kru bà cha thưa sạc đây lo chỉ môi nẹt tới sạp tới tàu sạc đây lo vô tới sạc đây lo nâng tới tám bỏ bệ san thị cái này lo nè chẳng có bệ khai cầm nè bệ sầm ma sầm cốt bỏng sầm đại họ pa na dương đăng anh á tô này ca sầm lạp nó vừa mình tô ngôn trao na bữa này lục kru lơ khai khai tẩy môi tiếp ôn vô là thần ý ham căn do robot kì hai đấy bằng preh lục mà nói căn do robot kế tham ra thì họ ôn miền tu được sập iPhone mùi hai bật tu được sập lục rút miền tây nam lui tới tộc chào kia nấy miền đại dọn này vừa thay pe mùi bay mơn ấy vừa thay nè nè chấn nào dương miền iPhone mùi dương sờ lạnh nè ở tiệm họ thấy dương ập lọp miền iPhone sọ dương sờ lạnh iPhone đang đây sắp tới tiếp tới tinh bán mai lộ mon ở phẩm bay có nè hay sâu ở bay buồn bao tiền xong đông của man chiêng đọc thì chết món bàn iPhone mùi nè trong cái sổ lanh iPhone đang nè có xếp tật tâm là tinh bán bày ngay cái lùi tậu bạc giúp bị sống bay không có đâu cả hai có nè đây mà lộ nâu mình sắp anh tật đóng anh đăng ra nào do ở bản thế anh tổng cặp từng ngày mà này phải chắc á tất này tất sở bao phê nặng phê khá dương sở lành phê bộ sở lành là bọn nặng phê hai đây bạn phê sở mà xâm phút bọn mình ở căn dưới bọn kế màu bị kê có bông sở lành là bọn nắng kê bắt là bọn nặng ọt bán chẳng dương do máu kê cao tục lặng tùm hôn lấy sẽ gây tục để kê cao tục kê sở lành là bọn nặng còn ná dương do là bọn kê máu phê để ngay khẳng mốc dương rong tục và bánh đầy kê có bông cao tục được dương chân đà nâng phê đôi chỉ dương sờ lạnh của pon sờ lạnh côn chẳng pon ta sờ lạnh của pon sờ lạnh côn một miền nẹt đất tây một chọt bị trung từ là dương cao tốc ai slap đó là dụ chỉ vất nẹt nút của tàu cao tốc đôi dương của pon ta cao tốc chẳng đại chẳng bèn lục trong hà nè cà mê mình tập bật khóc bay say của pon côn nẹt đất tây nắm bạch bị chẹt tê pon pon vừa sạt ở sờ hai nè sờ lạnh như rụm rụm khnì smart trong rụm khnì này khnì mũ xa nè
ណាកូលការនៃពេលថ្ងៃខាងមុខបងប្អូនរៀបអាពាហ៍ពិពាហ៍ចង់មានសុភមង្គលបងប្អូនយកសភៅលោកគ្រូទៅមើលណាមានវិធីសាស្ត្រធ្វើម៉េចដើម្បីមានសុភមង្គលគ្រួសារណានឹងណាអោមុសាហាមនិយាយកុហកកុំភូតផលបោកប្រាស់ញុះញង់អ្នកដតីណាកុំនិយាយចាក់ដោតគេរើរឿងឲ្យគេឆ្លុកតបតែងខ្វែងគំនិតណារក្សាពាក្យប៉ັດសច្ចរិតយុត្តិធម៌ទៀងត្រង់ណាសុរាហាមសេពគ្រឿងស្រវឹង ណែរឿងគ្រឿងស្រវឹងនេះលោកគ្រូនិយាយច្រើនណាស់ប៉ុន្តែមើលទៅវត្តរួមសូវបានផលអីទេហើយព្រះហេតុអីបានត្រង់ហាមមិនឲ្យយើងផឹកក្រនគ្រឿងស្រវឹងសោះមិនបានឲ្យផឹកធម្មតាតកាលណាយើងចូលជាតិនឹងទៅសតិរបស់យើងឡើងតាំងនៅមុំមែនទេពីមុនមកអ្នកដូរមិនធ្លាប់ចេះរំចេះច្រៀងស្រាប់តែចូលបីបួនកៅនិយាយចាក់កបាច់សារវ័នឡាមលាវពេញដីឃើញទេអ្នកខ្លះមិនចេះនិយាយសោះស្រាប់តែចូលជាតិនឹងនិយាយច្រើនហ្នឹងមក អ្នកខ្លះពីមុនមកស្លូតនិយាយពីដើមមកអោនអោនអោនអោនគឹមគឹមគឹមដល់តែចូលជាតិហ្នឹងអាណាធំជាងអញបានប្រដៅអស់លែងដឹងម៉ែដឹងឪលែងមានគុណធម៌សេចក្តីល្អក្នុងខ្លួនហ្នឹងបានព្រះលោកត្រង់ហាមវាវិនិច្ឆ័យអន្តរាយខាតហូចប្រយោជន៍ហើយគ្មានផលប្រយោជន៍ទេបងយើងគិតចុះណាអត់ផលប្រយោជន៍យើងគិតមើលណាអ្នកខ្លះផឹកមុខផឹកផឹកក៏គ្រប់តូបតូបណាក៏ជាពាក់លុយគេដែរ ណាហើយសាប្រណាំចិនមើលសអោយសែនណាអាមានរង្វាន់ចាំមានរង្វាន់ចាំសងណាផឹកមកឃើញអាសានេះគេដាក់រង្វាន់ឡានដាក់រង្វាន់ម៉ូតូទៅដើម្បីផឹកផឹកខ្ញុំព្យាយាមផឹករហូតដល់ត្រូវឡានវាត្រូវមែនត្រូវឡានកិនឡានអីហើយឡានកិនមានបានឡានជិះឯណាបានឡានកិនហ្នឹងហើយហើយយើងក៏បីកិត ຕ້ອງຈາຍបោកគេវាមិនដែលមានកំណើតនឹងរឿងផឹកបានរង្វាន់នឹងបានមកមានគ្រប់គ្នាអត់ទេពលមើលអ្នកជោគជ័យនៅលើពិភពលោកឬយើងមិនបាច់ចាំមើលទៅឆ្ងាយទេព្រោះយើងមើលត្រឹមអ្នកជោគជ័យឯអាដាមអុកញ៉ាដែលគាត់មានលុយចាយមិនអស់ស្រុកខ្មែរយើងនេះតើគេមួយថ្ងៃមួយពឹងដេកចាំសងចាំរង្វាន់នឹងឬក៏គេប្រឹងប្រឹងណាស់បងអ្នកលោកគ្រូធ្លាប់ដើរជាមួយអ្នកដែលមានទ្រព្យច្រើនច្រើនណាមួយថ្ងៃមួយថ្ងៃសឹងថាគេគ្ម
chào nâng kia sâu miên con thì dạng chào nắc mũi được pi chào mầm phật là mau bị miên pe nơi chỉ mũi kia thế mà ngày mai chạy lâu nè ban này dương nè con nè tẹt tôm nè nè pi tận đọc nè mà lô ấy nè mà chăn năm mũi còn với ông đăng thưa ấy ông bài coi mơ được một cái nữa nè hay sầm rạp cái nẹt miến ở đây còn này là pì và lia sầm rạp cái tịnh này bày chạy pì và lia khua các bạn một cái prau là hốt là reflect hình chấn ban chỉ lục ru và sao bị chạy thầy dương riến là đầm bay ở chỗ chơi prau khua các bạn bao nhiêu mà chỗ chơi được dương riến hát đôi công chỉ lời chẳng công chỉ tơ mùi cương bao dương trong ở việt đào lõ dương là sa đi start biết được reflect gì mẹ đấy là hay dương dương chia diêm đặt vào con cà pì viết đầm ấy anh tin về đâu nó bị trồ nè mây rô ạc rõ nó vừa trồ hay dương là xa đi start thì phải tốt về đào lọ dàng nát khua các bạn dương đối công chỉ tờ nâng chẳng nè bề nay dương đào chua rương ạc rõ dương công tật tu rương nâng dương mà đặt không khua các bạn dương tờ nế nè khơi cái phạc xì xây nhi ôn bong khơi cái chao chai lôi chai cái chi mô tô thông thông ấy rưu cổ kê sở bay cả ai rưu đi mong môi mong pi ấy ban châu tét à rưu ạc rõ chẳng công thọ tục nông khua các bạn dương lẹ bong về chào công gì tới để miền mê rô cháu dương cầm chặt với cháu là hai dương là xa pra khu khu ba và dương là ca kịch là khu khu ba để dương pra là ó cứ dương dương pra là xa kịch là pra ca kịch nâng chi kịch ta chẳng bò là kịch rương là vật chứng miền á màn kịch rương là vật chứng miền này là kịch rương vật chứng miền là bên này dương là xa chi dương kịch khu khu ba dương reflect nè lươn dương kịch ấy lươn là kịch lươn khu khu ba nè miền chẳng về khác cặp bông đằng coi vậy thì mỗi dương bắn tại cái cật đường ấy xây mỗi bạn bạn thà thử chạy đào từ một mà mòn khối anh thử đào từ chạy thử chạy cái cật hại bạn là lươn khu của bạn cái niệm miến đó chân như riêng hát khu của bạn bao dương đời cả cật là bao cùng nát đời cả cật anh đang ngay dây đường sổ ra nó sẽ khá bọt tìm pram dương sông mình đi hay ai tới ai bàn đấy ở bây giờ thì hôm nay ở bây giờ thì là hay tổ sản nạn nẹ phát cái tháp phát làm bay bao sọc phía bài chân anh là ai bọc nhà mà nè quạt phật bầu sọc thêm đây là cùi sọc là hay xa quạt mình phật được dương thì nhau bị chân màu tam dồn họ màu mặt đó chiên mà còn là
nè hãy nhau mà đó bay cái ấy nó hãy mà từ chăn được tẹt con mèn từ chăn ra từ chăn bay từ chăn chẳng hạn được tẹt con nắng và phun con tha lục rùa ấy là ra vào đây nhom ngà phật nắng hậu nắng sạt tà mà đó sạt chiêng mà con nó nhau mà đó rộng mơ là hãy mà su tham mấy ban chỉ tinh ra ấy thay là nhiều má tham mà bờ miền lôi tầm lại ra mà đo mà con nắng vô tự tinh ta à tinh rồi nhòi nhẹ bị cám đăng khi sờ bài chật phần nào tình co ở bộ mà đôi bộ toàn đất ấy bộ gọp cục chọp ấy mà đăng khi sờ bài chật phần nào nhé và dương hiện giấy dương khả là su tha đây ban tinh ra ấy thay là có tha ở đăng tê lục rú ban đây và đây nhiều mà đã lọp tạp tha anh đang vừa bao sọc phi bao sọc phi bầu men bay khai còi mà khơi lập tập hòa men sập lập bay ngay ấp đằng khuôn đặt giờ tàu Việt Nam là hay kê nẹt miến lôi kê rọp rồi liến về mình chỉ bàn hà tê quạt tê mau yếm hết mà xua là mạch bàn yếm yếm tập đây cái nào sập lập bay ngay ấp đằng khuôn tê hay mạch bàn sập lập tập pe kê chọt thọ tàu khơi phàm mà quạt sập bắn mì đáy tê luôn bầu tăng phàm và bắn ba đáy sập bắn mì đáy hay bốn cất hay nắng xa mà đọt chiều mà còn nói cho mòm dương xẻ xó sát đại cầu sát tà cầu dương cận mơ ắt miên phải giỏi thế ông pro hay kê nẹm miên kê mơ chi à kê mơ chi à kê cắt làm nắng và đọt làm thay chi hay chơi dương nẹt cỏ dương giờ xây tập cắt bộc chi ba lo rọp liền là lá dương giờ xây giờ tập cắt là pê khai ắt ma khơi nhà nói thom thay dương ca để quạt nâu miên cẩm láng quạt ắt cất rô si chỉnh trăm và phun côn tê đau tập hắc si hay bay tập tót thẹp và phun côn lộ cô lộ sai ở nâu to đau tại thưa ba của phun côn nó ắt chặt ai đầu pe để quạt chư thôn và phun côn nó lộ ạt to nó đau chạy bao cái đầm bay mờ bay mờ ắt chia bay sạp chào tiệt nè là tập hòl chẳng hai ban chia nẹp prai bẹt sầm sầm phốt lộc trong hàm với ắt phải giao với miên tại biển nia miền tây biển này đây kinh dây thật đặt mà cao áp thì dài, vì cao dài em chờ, bay cao sầm bầm dẹt, buồn cao ở đẹp thông, làm cao sầm ngon chất à nát luôn nguồn chấm đây sầm đây không nói là sao kê được ê bóc tất cả lật máy cài lật mọt, nè chờ cao men tên cài lật mọt, mà cao tập bóng áp thì dài nó như dây chờ, ô mà này trồ mà cao tập bóng ô à ô mà anh sao mấy ảnh cúc chê mà tôi cho anh ban mà liên một con anh đánh tông tin cho anh ban vấn đề vấn đề ô dễ bỏ pi cao sai anh cháu đặt pi cao đó để dừng nhận thì chưa bày cao sầm bao nhiêu nên là thông trường ảnh buồn cao ở đây thông chơi rom chơi triền làm cao sầm ngon chất để dừng nghiêm thì chưa còn môi cao và nát luôn là mà phụ mà rồm xong đã số trong ra rồi luôn sao vậy nhé chạp vào đâu mà nát luôn này còn bờ cao nguồn chấm này là đặt say mau cái lên chân anh đây lên chân anh bổng bay cao sầm đây không mau bỏ pin mon mau giấy pin thì sầm đây bờ rô đó là pe bổng bay cao bồn cao sầm đây đang tranh mau pin nã à cọt chu chiết mềm mềm đôi hôm nay dương dây ta sầm đây à cọt nó đôi say chẹt tăng cả thau nó sầm đây của bạn không cả sạp bạt bàn đó pe bổng bồn cao và sau kê ó ó khâu ó ao ó lên nhá cái đau nè đọt ó đó pe đập cáo chừng ấy bỏ của con mình coi cho cũng bỏ với cái đầu nè đó pe đập mũi cáo và tật tật à đập pi cáo và lật mái chặt đâm đập cười nhà mày ơi mày bọc cái bọc cô mình cô là chồng xó và bà chạy mũi cho pi ó nặc mày nặc ông là sờ lại nè đó đập bay cáo của con vợ đôi anh rồi là ngày pe đủ chân là con lớn đại lực hết nó bay tiền tắc cô chơi đắng đấy đó bên đầu trắng cái và khơi cái trời lật vừa ăn phải giàu thôi nhé vừa cất tới vừa ăn nên phải giàu trong na sao nắng dương dương qua bay cất nè nắng ngày nắng vừa ăn phải giàu dương dương qua bay thở ấy đây vừa miền phải giàu sầm đạp luôn nhớ sầm đạp cù xá nắng sầm đạp sầm cùng chiết nè nâu rốt thở ấy ở miền phải giàu đó sầm cùng chiết đó sát na bao nhiêu nào ở miền mà nè sĩ ca cất chiết cất sát na bao nhiêu phò nè là lục rú miền nè na sầm khâm thế rồi ngày nay miền tại bậc đọc nọt cũng đặt bông bông để chiết từng peang sanh để xây nâng hơi nè chỉ cái đây sầm khâm cái đây sầm khâm thông bẩm phật ai bờ sầm khâm nè tầng on nâng mình cao thế mền tham mình cao cột rương thế bề khắc của miền rương khắc của cao nè và nè sầm khâm lơ bông bông để chiết từng peang sanh để xây nâng hơi nè nè chui chôn trên chiết sát na bao nhiêu ở nấu cùng vùng nè nấu cùng vùng nè mình quen tê mình tự quen tiệt mình cả tê nè
ណាហើយនិយាយរឿងឡើងគេថានេះមួយម៉ាត់ទៀតណាគេហាក់ថាណាលោកគ្រូឡាយតែរវល់ទៅយកមិញមកដប់បន្តកន្លែងណាពីរបីកន្លែងមួយថ្ងៃណាទាំងព្រឹកថ្ងៃនេះអីជាប់រហូតអញ្ចឹងអត់មានពេលបានមើលណាគេហាក់ថាហ្នឹងមានន័យសេចក្តីថាកន្លែងណាជ្រកកោនទីអាស្រ័យផ្ទះសំបែងជាដើមណាហើយផ្ទះដែលយើងឡើងមានសេរីសួស្តីទៅបានបើតល់តែម្ចាស់ផ្ទះអ្នកនៅអ្នកអាស្រ័យហ្នឹង ណាធ្វើខ្លួនឯងមានសេរីណាសេរីមិនសេរីមិននៅនឹងផ្ទះទេសេរីនឹងសេរីនៅនឹងមនុស្សនៅក្នុងផ្ទះហ្នឹងតើណាដូចជាយើងធ្វើពិធីអីមួយសំសក់សំសេរីសុស្រីអញ្ចឹងណាយើងចង់បានសក់បានសេរីសុស្រីលោកគ្រូទៅសេះក្នុងសិភៅលោកគ្រូខ្មែរយើងច្រើនតែដល់ខុសមកពីអាចដល់ខុសពីច្បាប់ធម្មជាតិដល់ខុសពីអវ័យដែលវារីចម្រើនហ្នឹងហើយបានយើងក៏អត់រីចម្រើនចង់បានសក់បានសេរីបន់ស្រន់បួងសួងសំសក់ តាមប៉ិតសក់មិននៅនឹងការបងស្រន់ទេសក់វានៅនឹងខ្លួនយើងអ្នកបង្កើតសេរីសួស្តីនៅនឹងខ្លួនយើងអ្នកបង្កើតអ្វីៗនៅនឹងខ្លួនយើងទាំងអស់គ្មានសំពីអ្នកណាឲ្យយើងបានទេអត់បានទេយ៉ាងណាយើងឡើងនៅគេថាថ្មីនេះបើចង់ឲ្យមានសេរីសួស្តីនៅនឹងលើមកតាក់ផ្ទះដែរណារៀបចំសម្អាតផ្ទះសំបែងឲ្យស្អាតផ្លឹងចូលមកពីធ្វើការចូលមកពីសាលាវិញគ្រាន់តែឃើញកន្លែងគេនឹងមានរបៀបក្លិនក៏អូភីមកគឺមានកម្លាំងព្រឹកមែនទេ មានកម្លាំងបោះណាមានកម្លាំងចិត្តណាប៉ិនដល់វាកន្លែងវាស្អាតពេកទៅពេលខ្លះលែងនឹករៀនទៀតមកដល់ភ្លឹងវាស្អាតកន្លែងពេកទៅស្រឡាញ់កន្លែងមកដល់គេងពីព្រឹកទៅយប់យប់ទៅព្រឹកអីនោះវាកន្លែងវាស្អាតអត់អញ្ចឹងទេបើក្រាន់ណាយើងចង់មានសេរីយើងសម្អាតផ្ទះសំបែងបន្ទប់ទឹកកន្លែងគេងចក្រានបាយនឹងអត់មានរបៀបរៀបរយឲ្យស្អាតមានក្លិនចូលមកគឺគួរជាទីចង់នៅណាហ្នឹងបានមានសេរីសួស្តី ហើយការណាផ្ទះយើងស្អាតទេវតាគេថែរក្សាដែរហើយយើងមានរៀនទេវតារបស់យើងទេវតាលោកចែកតាមឋានៈមានរុក្ខទេវតាអាកាសទេវតាភូមិទេវតាណាទេវតាដែលថែផ្ទះយើងគេឲ្យឈ្មោះថាភូមិទេវតាទេវតាដែលរក្សាតាមព្រៃឈើណាអ្នកតាវ៉ភ្នំក្រំថ្មផ្សេងៗគេឲ្យឈ្មោះថារុក្ខទេវតាណាទេវតាដែលនៅឆកម្មវជ្រៈសួរទាំង 6 ជាន់ណាគេត្រូវនៅកន្លែងល្អជាងណាដូចមនុស្សយើងចឹងចែកដាច់ពីគ្នាអ្នកបន់ទៀបបន់ពុះចែកដាច់ពីគ្នាដូចបងប្អូនឃើញស្រាប់ណាយើងកើតមកក្នុងតកូលកម្រិតប៉ុណ្ណាគេកើតមកក្នុងតកូលកម្រិតប៉ុណ្ណាមកពីបន់វាចែកដាច់ពីគ្នាអញ្ចឹងណាអញ្ចឹងទេវតាដែលនៅតាមផ្ទះយើងគេឲ្យឈ្មោះថាភូមិទេវតាភូមិទេវតាគេចាំមើលដែរបើយើងក៏ក្រិតក៏ក្រក់មិនមានសេរីសួស្រីគិតតែពីរឿងផឹកស៊ីសប្បាយក្អាកក្អាយរីករាយក៏អត
chặt bon chặt của sao miên thoa sừng cướp về nấu tà tê và đa cặp chặt năng đai bàn nơi cao nó về nấu tam bộ tê tê là cướp cho kịch cái lái taxi cái lái cao cho cao ấy khơi cái đại điện tê và đa đây là cướp cho kịch ta nào hay tê và đa mau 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 gì mà cái lái cao cho nó mua bây giờ đang tê và đa bộ tê đây đây thế này nè nè nó vừa miên cao ra là tê và đa cao chục này nó nè chẳng có men sợi xuống sợi và ta lên nơi khuôn dương đi nãy dương riêng chồng một tẹp một ấy nâng ao về men được biệt tới nát cù chỉ nẹt được tay ấy kì chồ máu cù chồng nơi cù chồng quỳ chồng sạ sợi nè nè dương sầm a riêng chồng tẹp sầm bay dương đang hay sầm khánh cứ khuôn dương đang á nè non sợi xuống sợi mình men sợi xuống sợi nâu được khuôn dương được cù bị chẹt chồng đang á vẫn đang cho nè hay không prang xa mà kí kia rụng rụng kia sạ cả kia xoay nhọc chấm này nè prang kẹt nhọc chấm này ở bàn trà ăn cục kia hay trong chụp chế lục ru sợi dây không sập hứ miền của màn giang nẹt riêng hơi nó trong chụp chế không chỉ vật miền chấm nói của màn giang nẹt để chạm miền mà mát ấy đó của mùi giấy là cô ca thông thông cô ca thông thông à, miền buôn á ấy là xây là ấy đúng bàn mơ đấy trong lúc mơ nên là mơ đấy sập hứ nè trong bàn lục ru sợi dây sập hứ lục ru nơi khăn đó lục ru đã thầm mày it's my book important for you when you read read important for you when you sing sing important for you when you do and practice មាន ន័យ ថា សភៅ លោក គ្រូ សរសេរ មាន តម្លៃ សម្រាប់ អ្នក រាល់ គ្នា នៅ ពេល ដែល អ្នក រាល់ គ្នា យក ទៅ អាន ហើយ អាន មាន តម្លៃ សម្រាប់ អ្នក រាល់ គ្នា អ្នក ទាំង អស់ គ្នា នៅ ពេល ដែល អ្នក ទាំង អស់ គ្នា យក ទៅ គិត មិន គ្រាន់ តែ អាន ទេ ណា អ្នក ខ្លះ អាន មែន អាន ពី ដើម ដល់ ចប់ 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 ហើយ មិន ដឹង បាន ស្អី ណា តើ យើង អាន យើង គិត ណា គិត មួយ ឃ្លា មួយ ឃ្លា ហ្នឹង យើង យក ពាក្យ ហ្នឹង យក មក គិត ណា គិត ឲ្យ យល់ណានៅពេលដែលយើងគិតយល់ហើយយើងធ្វើម៉េចទៀត
ណាអនុវត្តហ្នឹងហើយទី1សភៅមានតម្លៃនៅសម្រាប់នៅយើងនៅពេលដែលយើងយកទៅអានអានមានតម្លៃសម្រាប់យើងនៅពេលដែលយើងគិតគិតមានតម្លៃសម្រាប់យើងនៅពេលដែលយើងបានអនុវត្តឲ្យកើតចេញជាសច្ចការណាហ្នឹងហើយអញ្ចឹងយើងត្រូវម៉េចណាសិក្សាគោលការណ៍សំខាន់ធំធំមាន 4 ទី 1 កម្មសម្បត្តិបងមានការងារល្អសច្ចរិតយុត្តិធម៌ប៉ះសិនបើការងារនោះຕົកបីជាការងារនោះប្រាក់ខែតិចក៏ដោយច្រើនក៏ដោយហើយយើងត្រូវមានការងារសច្ចរិតមួយតខ្លួន ណាទី2វិជាសម្បត្តិណាមានចំណេះចេះដឹងសំរុំទី3រូបសម្បត្តិមានរូបរួមសំផងដែរទី4ចរិយាសម្បត្តិសំខាន់ណាស់ណា4ហ្នឹងបើប្អូនមាន4ហ្នឹងជោគជ័យក្នុងជីវិតណាទៅកន្លែងណាក៏គេត្រូវការយើងដែរបាទហេតុអីបានលោកគ្រូថាអញ្ចឹងទោះបីជាណែឯងធ្វើការមានប្រាក់ខែរាប់រយលានក៏ដោយប៉ុន្តែបើការងារហ្នឹងជាការងារទុច្ចរិតបើយើងមានកូនក្រុមក៏យើងអត់ឲ្យដែរមែនទេណា តែបើកូនប្រុសនោះធ្វើការងារប្រាក់ខែតិចមែនតែជាការងារសុចរិតហើយយើងចង់បានមនុស្សបែបហ្នឹងធ្វើជាស្វាមីមែនទេបងស្រីណាហ្នឹងហើយកណាបងណាយើងចង់បានមនុស្សល្អអញ្ចឹងអ្ហក្រោយពេលមានការងារល្អហើយគាត់មានចំណេះដឹងទៀតបើមានតែការងារតែគាត់ជាមនុស្សល្ងង់ខ្លៅក៏ពិបាកក្នុងការរស់នៅជាមួយគ្នាដែរមែនទេអញ្ចឹងត្រូវការមនុស្សដែលមានចំណេះចេះដឹងក្រោយពេលគាត់មានចំណេះចេះដឹងហើយរូបសម្បត្តិក៏យើងមិនបាច់ចាំរើសយកល្អពេកទេ ណាលោកគ្រូគ្រាប់ឲ្យពិសោធន៍ច្រើនគ្នាឬប្រពន្ធក្តីឬប្តីក្តីមិនបាច់ចាំរើសរូបល្អពេកទេអាល្អពេកហ្នឹងវាមិនសូវស្រួលទេតើណាស្អីក៏ដោយបងចាំចុះឲ្យតែពេកគឺអត់ស្រួលហ្មងសាពេកក៏មិនកើតអាក្រក់ពេកក៏មិនកើតទាបពេកក៏មិនកើតខ្ពស់ពេកក៏មិនកើតថ្កពេកក៏មិនកើតស្គមពេកក៏មិនកើតអាពេកហ្នឹងគឺអត់កើតទេហ្មងមែនទេយើងមិនបាច់ពេកទេកុំយកអាពេកមក ណាហាសັບហាសັບយល់ទេរូបនឹងមកល្មមវាមិនខ្មៅមិនសមើលទៅមកជុំអាចចុះចំណោមគេបានទទួលចុះណាហើយប្រពន្ធនឹងប្តីធំស្រេចលើស្រីគត់គង់កិរិយាឆ្លោះហើយច្រើនសក់ស្រីអត់លក្ខណៈប្តីជាលោសាព្រោះរឹកប្រពន្ធបើមកឃើញរបៀបហ្នឹងយើងក៏វាគ្មានកម្លាំងចិត្តរស់ស៊ីដែរមែនទេហើយដល់អត់ហឹងមានកម្លាំងចិត្តរស់ស៊ីប្រពន្ធក៏មិនហោអីក្រឡាហាមហើយតែក្រហើយអត់មានទេសត្យមង្គល ណាស់ហើយវាមានដែរក៏កូនវហូបតែកដាក់បានឲ្យដូចស្មានយាយមិញអញ្ចឹងមិនដូចអ្នកមានអីគេគិតតែរឿងរកស៊ីណាប៉ណ្ណឹងចុះ